Ja nüüd on mul hea meel anda üle Eesti Arstide Liidu aumärgid meie liidu tunnustusena värikatele kolleegidele. Ja hetkel on neid siis kolm isikut. Kas mul on keegi appi ka tulemas? Nii, aitäh, Katrin. Nii. Esimene aumärk on doktor Karl Väärtile, kes on Eesti Arstide Seltsi esimees Rootsis, kes on hoidnud kodueestiga häid suhteid, kes aitas taastada Eesti Arstide Liitu Eestis ja kes tagas selle, aitas tagada selle, et Eesti Arstide Selts Rootsis liitus siis Eesti Arstide Liiduga kõige läänepoolse maa piirkonna liiduna. Et doktor Karl Väärt. Ja ühes ja ühes on aumärki saajatel võimalik omalt poolt kuulajatel midagi öelda. Ma tänan. Tere kõigepealt. Ma tänan Eesti Arstide Liidu eesseisust kutsumast sellele tähtsele päevale, mis on tähtis Eesti arstidele, aga Eesti arstidele Rootsis. Nagu öeldi, Eesti Arstide Selts Rootsis on kõige läänepoolsem piirkond Eesti Arstide Liidus ja ma annan sügavad tervitused Eesti arstidele Eestis ja juhatusele siin. Meie poolt, meil on täna ka üks juhatuse koosolek, ma annan tervitsed edasi. Ja hästi lühidalt, et Eesti Arstide Selts Rootsis on ju olnud Eesti Arstide Liidu järjekandja, ütleme, okupatsiooni ajal ja see haru endiselt elab edasi ja meid on seal kuskilt 100 inimest ja me hoiame seda Eesti meelsust ja kontakti Eestiga ja viimasel ajal oleme isegi stipendiume välja annud Eesti arstidele Eestis. Nii et vaadake meie kodulehekülge, seal on jooksvalt infot meie kohta. Aitäh! Meil on samamoodi väga hea meel, et on olemas selline ühendus väljaspool Eestit, Eesti arstidest, kes meid, kellega meil on väga head tihedad sidemed. Aga järgmine aumärgi saaja on doktor Ülle Uustalo, kes on Tallinna arstlaiglas olnud kauaaegne ja väsimatu arstide huvide esindaja, kes on olnud varem Tallinna Arstide Liidu juhatuse liige ja on hetkel EALi volikogu liige. Et doktor Ülle Uustalu. Et ma kindlasti tänan Eesti Arstide Liidu juhatust ja et selle aumärgi eest, aga ma ise tunnen küll, et ma olen liialt tagasihoidlikult panustanud, et sellist aumärki nagu ära teenida. Aga kõikidele head arstide päev. Ja meie kolmas tänane aumärgi saaja on doktor Vallo Volke, kes on väsimatult edendanud Eesti Arstide Liidu välissuhteid, kes on pikka aega töötanud Eesti arsti ajakirja arendamisel toimetuse kolleegiumi liikmena ja koordineerinud kirjastamist, kes on mitme eesseisuse koosseisu
liige ja kauaaegne Eesti Arstiliidu volikogu liige. Valla Valke. Aitäh ja mul on kõnestanud lühike versioon kaasas, et arstide liit on minu jaoks miski, millesse kuulumine defineerib arsti, ehk arst, kes ei kuulu arstide liitu, ei ole päris arst. Eestseisuse ja volikogu tööst, et see kõlab väga sellisena kõrgena eestseisuse, et tegelikuses see on olnud ja peab olema eestööliste kogu, kes siis teenivad arstkonda ja panustavad selleks, et läheks hästi Eesti arstiabisüsteemile, läheks hästi meie patsientide. Nii et ma olen ka püüdnud oma tagasihoidliku panuse anda ja ainult raske saatus on mind praegu kõrvale viinud arstide liidu otsesest teenimisest. Aga minu arstiks, minu enese definitsioon arstina on jäänud samaks. Nii et aitäh kõigile ja jõudu praegusele eestseisusele ja tulevastele panustajatele. Kahtlemata ma ka omalt poolt kinnitan, et eestseisus ei ole seisus, et see on töö ja töö. Nii, aga me saame edasi minna kuulutades välja oma koolitusstipendiaadid. Ja sel aastal oli taotlejaid tõeliselt palju. Kokku anti välja siis 18 stipendiumi ja 800 euroga on toetatud siis doktor Annemai Jallaid, Raul Kohavat, Kati Koosti, Kadri Hebo Kukkumägi, Keiti Metsa, Sandra Victoria Neid, Tiia Linda Okast, Arnold Posna-Hirko, Maali Liina Remmelit, Hanna Rimmi ja Laura Rähni. 700 euroga on toetatud Janeliis Kaasikut. 650 euroga on toetatud Helena Lille. 600 euroga Merle Pärustet, Killi Saluoksa, Kätlin Tuisku. 550 euroga Anu Ilpi ja 500 euroga Kristiina Tamme. Et palju õnne kõigile stipendiumite saavutajatele. Ma loodan, et need summad on sellised, et esiteks need motiveerivad taotlema ja teiseks, et need tõesti võimaldavad inimestel ka oma valitud koolitustel osaleda. Ei pea sellepärast midagi tagasi hoidma, et ei ole piisavalt rahastust võtta. Aitäh! Sellega põhimõtteliselt on avasõnad ka lõppenud ja me saame jätkata oma avasessiooniga, mis on pühendatud tööjõuteemadele.